Chinlung Today a zohtu le a ngaitu nan zate nan kut zaṭial kan lo kai. Kan channel subscribe hrih lo kan um asile, subscribe in rak tuahsak dingin le a kiang ih khawnglawngte notification in rak hmetsak ding khalin kan lo sawm. May ni 20 a si ih zinglam thuthang kan ngaitlang ding. A hmaisa bik ah Chin hriamkai pawl in Tonzang khuapi an suahsan. Chin ramkulh Tonzang khuapi ah ralhrang le Chin hriamkai ṭangrual pawl nasa zet ih an kah awk hnuah Chin hriamkai pawl in Tonzang khuapi cu May ni 19 ah an suahsan. Tonzang khuapi la sal dingin ralhrang le ZRA ṭangtlang in Tedim le Cikha lam ihsin mipum thazaang tam zet thawn drone le vanzam hmangin bom nasa zetin an thlak. Tonzang ah vanzam le drone hmangin bom an thlak ciamco. Leilam khalah nasa zetin kah awknak a um. Cuih ruangah sim lamah Chin hriamkai pawl dung an sip, tiah Khonumthung in a hmun ih thuthang hrampi an theih thu an tarlang. Chin ramkulh saklam Falam khuapi cu ralhrang pawl in an laknak thlakhat a rei hnuah Tonzang khuapi khal ralhrang pawl in an la bet. Ralhrang le ZRA in Tedim le Cikha ihsin May ni 11 ah operation an fehpi ih May ni 13 ah khatlam khatlam in drone in bom an thlak aw ton veve. May ni 17 ah beihpi thlak in khatlam khatlam an kap aw ih May ni 19 sim lamah Chin hriamkai pawl in khuapi kil thei loin an suahsan. Ralhrang pawl hi mi 500 ihsin 600 hrawng an si ih ZRA khal mi 200 hrawng an si. 2024 May thla ah Tonzang khuapi cu Chin hriamkai ṭangrual pawl in an rak la ih kum hnih a rei hnuah CDF Tonzang le an ṭuanpi pawl in khuapi an suahsan. Kan video hmaisa ih ralhrang pawl operation fehpi dan kan sim zo bangin tuiṭum ih an operation hi a menmen lo. Ralhrang pawl ih cangvaih dan zoh tikah tuihlan hmuahhmuah hnakin tuiṭum khuapi laksal operation hi uluk mangkheng in an uluk ti a fiang. Hmuitinnak zawn hmuahhmuah cu thu le hla ziangkim an la khawm fel thluh. Dothlengnak tuahtu hriamkai pawl hi hlawmkhat ah minung maltete umkhawm an si ti an hngilh lo nasa. Ṭangrual an um hmanah mipum thazaang ih bangrual loin mipum tam zetzet an kuat. Tlunlam ah raldonak vanzam le drone nasa zetin an hmang. Tui dinhmun ih ralhrang pawl cangvaih dan hi kham theih rual lo ti vek deuh a si. Tlunlam in an bawm neh tuk ruangah ke ih feh ralhrang pawl hrangah cun phan ding ciamco um lo vek hi a si. Air Force hotu sinak sang bik le sinak kai thar, Air Force Commander in Chief ṭuanvo a laknak thlaruk fang lawng rei Lieutenant General Than Wai in raldonak vanzam a hlan hnak ih nasa zetin an hmang tin ramri miphun hriamkai pawl in an sim thu BBC in a tarlang. A hlan ahcun raldonak vanzam hi pakhat asilole pahnih an thlun aw. Tu ahcun a rual a rual in an zam ih bom voi tam zet an thlak. Air Force Commander in Chief thar in April thla sungah Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen, Paku ramṭhen, Kayin ramkulh le Mun ramkulh, Chin ramkulh, Rakhine ramkulh pawl ah vanzam in bom nasa zetin an thlak. Chin ramkulh Falam khuapi an lak lai khalah April ni 23 ah raldonak jet vanzam 10 an hmang ih nasa zetin bom an thlak. AA ih thununnak hmun ram hrekkhat khalah April thla sungah raldonak jet vanzam a rual a rual in an zam ih bom an thlak, tiah AA ih tarlangmi ihsin theih a si. April ni 19 Cawdaw khuapi le Paletwa khuapi hmun hrekkhat ah raldonak vanzam panga le Y-12 in bom an thlak. Hi ni thotho ah Ponnagyun khuapi ah raldonak jet vanzam pathum in voi sarih bom an thlak, tiah AA ih tarlangmi ihsin kan hmu thei. Sagaing ramṭhen le Kachin ramkulh, Kata, Naba, Indo do awknak khalah ralhrang pawl in vanzam voi tam zet an hmang. A hlanah Tarau le Meiktila ihsin Kachin ramkulh ah vanzam a ra ṭheu. Tu ahcun Hummeli Air Force an hmang ih nimit 5 hrawngah vanzam a thleng ci, tiah KIO KIA thusim theihnak ṭuanvo neitu Buhmuci Nawbu in a sim. NUG milai covo vuanci zung ih tarlan dan vek asile April thla sungah vanzam in voi 178 bom an thlak. Cumi lakah mi 138 an thi ih mi 203 in hriam an tuar. AA in Rohingya pawl a bur in an that, tiah HRW in a sim. Rakhine ramkulh Buthidaung peng sung May 2024 ah ralhrang le AA an kap aw ih sahimnak hawl ih tlansuak Rohingya pawl cu AA in a bur in an that, tiah milai covo hliakhlaitu HRW in May ni 19 ah an tarlang. Hmun dangdang ah ruh le luruh pawl hmuh ding a um. Buthidaung peng Hanyarisi khuakiang ih tlansuak mit ih hmutu le a nungdammi mi tampi thusuhnak an tuah. An simmi pawl cu satellite imagery in an cek sal ih zuk le video ihsin an nemhnget. A thimi asilole a hlomi nauhak 90 telin khuasungmi 170 hnak ih tam cazin an tuah thei. Hmun thum ah ruak pawl hmuh ding a um ih zuk le video ṭha tein an hliakhlai thu khal an tarlang tel. HRW ih Deputy Director cun tuihni tiangah a burpi thahnak ihsin a nungdam pawl cu AA ih thununnak hnuai ah an um nain zaangnadomnak zianghman pekmi an nei lo ih mawhphurhnak khal an la lo, tiah a sim. Hi thu hi AA pawl in ralhrang le Rohingya hriamkai pawl thawi kah awknak a si, tiin an sim. HRW hnen ih an elnak thu thaw cun a kal aw verver, tiah HRW in an tarlang. AA pawl cun hi thu thawi pehpar in thuthang latu pawl an ko ih anmai tuahmi a si lo zia an langter. Ruak pawl hi khuasungmi pawl an si lo. Ralhrang le Rohingya hriamkai pawl an si thu Irrawaddy ih interview an tuahnak ah a sim. Hi thu hi an puhnak khal a dik thei, AA pawl ih simmi khal a dik thei thotho. Tuihlan ihsin AA le Rohingya hi an rem aw lo. Rakhine ramkulh ah Rohingya pawl in hmunram neih an tum ih tuvek ram boruak ah ralhrang pawl an tlon ve nasa. Himi hmang ṭangkai in ralhrang pawl in ruak an ret khawmmi khal a si thei thotho. Rohingya mipi hnenah AA pawl sualmawhnak um ding ih an tuahmi khal a si thei ve. Rohingya pawlkom pawl hin langhngan loin ralthuam lamah a thupten cangvaihnak an nei. Bangladesh ih Rohingya raltlan pawl khal mino pawl cu an duh lo cing ih Rohingya hriamkai dingin an lakmi tampi an um ve. AA le Rohingya pawl karlak ah thuhla thuk zet a um ruangah zo an dik deuh ding ti rel harsa zet a si. Hi hmuah in kan duhtawk hrih ding. A ngaitu nan zate parah kan lungawi.